Мисалалъе, ислам дин, гьалъул основной цель, мурад буго гӀадан ващад гьави. ГӀарабияв абун, гӀажамияв абун, яги къурайшияв абун, яги сайид абун, цинги хӀурияв абун, лагъ абун, рекӀелъ иман, такъва бугелъун вугев чи, жиндир чорхолъ лъикӀаб гӀамал, салахӀият бугелъун вугев чи, исламалъ диналъ щибниги бакӀалдаса нахъе къотӀула, рикӀкӀад гьавула. Я цинги динияб посталъе, бетӀерлъиялъе, хӀакимлъиялъе, амирлъиялъе, церехъанлъиялъе, ва гьав тухум цӀакъав гьечӀо абун, яги гьав гӀарабав гури, гӀажамияв абун, гьав яги къурайшияв гури, сайид гури, гьавги лагъ абун, чиясул рекӀелъ динияб такъва, иманги батанани, чорхолъ динияб гӀамалги батанани, гьев чиясул Аллагьас кьураб тӀабигӀияб цинги гӀакълу, лъайги батанани, гьев чи сундасаниги ислам нахъе чӀвала. Гьесул къадру-къиматги хвезабула. Гьев жегигицин гьесул къимат цӀикӀкӀун гьабула, щайгурелъул дин ислам бачӀинегӀан цебе дол инжит гьарулел рукӀиналъ, дол къварид гьарулел рукӀиналъ, исламалъул гьадинаб, исламалъ диналъ къимат гьабула нужер абун гъозда лъазе букӀине гъол жеги цере гьарула. Гьанже, кин абунани, гьелъие мисал, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам аварагас, жив вижаралъун вугев ватӀан Маккаги тезабун, 10 соналъ дагӀват гьабуниги, ислам динги босичӀого ругел кафурал къурайшияз, чӀвазе къотӀи гьабун, чӀвазе данделъун, чӀвазе хъин вукӀун, жиндир бусен бугеб рукъ сверухъ батун жаниса ворчӀун авараг Мадиналде ана. Мадиналде щварабго, живго иналде аварагас асхӀабзабиги ритӀана Мадинаялде, гъол кафурал къурайшияз толарого рукӀун, къварид гьарулел рукӀун, дин гьабизе, къватӀибахъизе, гьабизе толарого рукӀун. Живго Мадинаялде щварабго аварагас, живгун цадахъ гьижраялъ рачӀарал Маккаялъулалги, гъоркь ратарал Мадинаялъулалги вацаллъун гьаруна тӀоцебесеб хӀалтӀи. Гьезда гьоркьор цинги вацлъи рагӀизабуна. Маккаялъулаздаги, Мадинаялъулаздаги гьоркьор, мугьажирал ансаразда гьоркьор. Гьеб буго гӀаммаб нухалда гьабураб жо. Хасго гъос гьабуна, живгун цадахъ исламалъе церехъабилъун рукӀарал Абу Бакар, жиндирго цинги инсул вац Сугьайб, гьабал къурайшиял церехъабаздаги, ислам дин босарал лагъзадеридаги гьоркьоб гьабуна. Цинги ХӀамзатги цоги лагъун вацлъи рагӀизабуна, Абу Бакарги цоги лагълъун рукӀарал дин босарал чиясда гьоркьоб вацлъи лъазабуна, жинго инсул вац, яги вац гьаватила Сугьайб, гьагъасаги цоги Билал хӀабашияв гъосда гьоркьоб вацлъи лъазабуна, киса-кибего цӀар бугел къурайшияздаги диниялъун церехъабилъун ругел, дин босун исламалде рачӀарал лагъзаллъун рукӀарал чагӀазда гьоркьоб вацлъи рагӀизабуна хасго. ТӀаде жугьелъеги жиндир рокъов рикӀкӀадасан вачӀарав, чияр чилъун вукӀарав Зайд, аварагасда рокъовги чӀун хидматалъе, лагълъиялъе жив вукӀаравлъун вугев Зайдила бищун аварилъун вугев жиндирго яцгӀал Зайнаб Зайдие чӀужулъун ячана аварагас. Разилъуларого, бокьичӀого, ясалъигицин бокьичӀого, дун къурайшияй йиго, гьевцинги жиндир ватӀан лъаларев, жиндирцинги мацӀ-цӀар лъаларевлъун вугев, лагълъун вугев чиясе жий инаро абулаго, зодосан аятги рещтӀун, аварагас магьарги лъун Зайдие кьуна. Гьагъадин халкъалда машгьурлъизабуна исламалъулъ бугеб ращалъиги, исламалъулъ бугеб цинги рацӀцӀалъиги. ТӀаде жугьелъеги гьев Зайд, жиндирго яцгӀал къурайшияй кьун течӀого гьес, Муъта абулелъул бакӀалда румазул дове бодул бетӀерлъун витӀана. Рагъул бодул командирлъун, бодул бетӀерлъун витӀана, гьесул бода гъорлъ рукӀана Абу Бакарги, ГӀумарги, гьесда релълъаралъунги цоги чӀахӀиял чи асхӀабзаби. Гьевги Муътаталда чӀван Зайд, гьесул вукӀана гьитӀинав гӀолохъанчи вас Усамат, Хадусеб иргаялда гьагъасул вас Зайдил вас Усамат витӀана, гьагъабго бодул бетӀерлъун цӀидасанги довго мутатали инсудасан рецӀелги босизе, цинги ислам динги тӀибитӀизабизе, жеги цӀикӀкӀараб боги къуватги цадахъ кьун гьеб бодулъги вукӀана, цинги ГӀумар асхӀабги гьесда релълъарав. Гьанже гьевги аварагги накълулъун ккун тӀадвуссун хадусала, аварагасдаса хадув, гӀалайгьиссалам, Абу Бакар халифалъун вищидал, Абу Бакар асхӀабасги тӀоцебесеб хӀалтӀи гьабуна, гьагъав аварагас гьабулеб букӀараб хӀалтӀи продолжать гьабун, гьагъавго 11 сорарав Усамат, Зайдил вас витӀана, гьадабго бодул бетӀерлъун довго Румалде гъазават гьабизе, аварагасул хӀалтӀи рагӀалде бахъинабизе. Гьедин витӀун течӀого, живго Абу Бакар халифалъун вугев чи вилълъана гьев 11 сорарав гӀолохъанчи чодаги рекӀинавун, гьев нуха сапаралда тӀовитӀизе Мадиналъул рагӀалде щвезегӀан хӀатӀида гӀицӀго лъелго. Усамат вукӀана чодалиго. Усаматица гьарулеб букӀана: «Я гъалила, аварагасул халифа, я мун рекӀайила чода, жугун цадахъ рекӀаралъун вукӀине, яги жу рещтӀинзе тейила чодаса мун цадахъ лъелго вилълъанхъизе». Абу Бакар асхӀабас абуна: «Гурила, мун рекӀун вилълъанхъизе вугила, жу лъелго вилълъанхъизе вугила. Аллагьасул гъазаваталде рахъунел гъазизабазул чодул хӀур дир махӀруккилалда бахине биччан тейила». Гьанже дугьасаги мехалъ нахъвуссана дов. Гьеб мехалъги ГӀумар гӀадинав бахӀарчи, гъо авараг накълулъидал цогияз ислам диналдаса руссине байбихьана, аварагасул къуваталъги гъосул гьунаралъги гъосаса хӀинкъунги чӀун рукӀарал гъос цевесанидал гьанже гьазул гьунарги къуватги киб букӀунеб абун. Цинги ГӀумар асхӀабасин абулеб букӀана: «Я гъалила, Абу Бакар, къвакӀизе гьабугейила. КъвакӀизабугейила гӀадамал нагагьго, нилъеца къвакӀизабиялдалъун цӀикӀкӀун исламалдасаги анани, нилъер къуватги загӀиплъанани, дол данде рахъаралъун бугеб къуват, исламалдаса руссарал къуват цӀикӀкӀа нилъеца тӀокӀаб гьабизе жо гьечӀелъулин». Жегиги абуна Абу Бакар асхӀабас: «Нилъеца аварагасул къагӀида, гъосул рагъул къагӀида тӀаде цуялъулаб, цинги къвакӀизабиялъул нух цеве вачине кколила, гьеб закат кьеларин абураб, цоги-цоги жо абуралъун вугев чи нилъеца тӀоцебесеб хӀал гьезда тӀад гьабилила. Гьезда аскӀоб нилъеца хӀеренатамаха рагӀи бицанани, дозда лъугьинан ккезе гурила жодор нухалдасан ине». Гьагъаб бакӀалдаги чучи Абу Бакар. Гъос кӀал гьикъана ГӀумарида: «Жагьилияб заманалъ гьедин ургъарулев чи вукӀинчӀила гури мун. Гъо мехалъ букӀараб къвакӀи дур гьаниб ислам бачӀараб мехалъ, цинги тамахлъиялдищила сверулеб бугеб? Мунги къвакӀейила жо гьадин». Гьагъадин вачана ислам цеве. Гъодасаги хадув, гьанже ГӀумар асхӀаб халифалъун ккараб мехалъ, ГӀумар асхӀабасул халифалъул рокъое рачӀарал руго къурайшиязул ханлъун вукӀарав Абу Суфьян ва сабиялъа цоги-цоги цӀикӀкӀарал ханлъиялда рукӀарал къурайшиял бутӀрул рачӀана, цадахъ вачӀана кӀиго лагълъун вукӀарав цо Билалги цоги Сугьайбги, Сугьайб. Гьагъав ГӀумар асхӀабас дов ункъавго, цинги къурайшазул бутӀруллъун рукӀарал ханзабиги жанир риччачӀого, долги кӀалтӀатун цере жанир ахӀана кӀиявго лагълъун вукӀарав Билалги цогиявги. Гьеб мехалъ абуна Абу Суфьян ханлъун вукӀарас: «Жакъа ГӀумарица нижеда аскӀоб гьабураб жо нижеда хвезегӀан кӀочозе гьечӀеб. Къурайшиял ханзабилъун рукӀарал нижги кӀалтӀатун, нижер лагълъун рукӀарал чи цере жанир ахӀун ани ГӀумарица». ГӀумарица сунде ахӀарав гъав? Гьагъав Билалги досуе дол рукӀана бадрийюнал. Исламалъул тӀоцебесеб, цинги зодасан къуват жодор тӀаде рещтӀаралъун ругел Бадр велъе рухӀ кьурал чагӀи рукӀана гъол. Бугебщинаб боцӀи-мал кьурал чагӀи рукӀана. Хасаб тӀокӀлъи букӀуна исламалда жаниб, исламалъе цӀикӀкӀун хӀалтӀи гьабурав, исламалде цӀикӀкӀун цеве вачӀарав, исламалъе жинца мал кьурав, исламалъе хӀинкъи ккараб бакӀалда жив цеве кӀанцӀарал чагӀазул хасаб къадру-къимат букӀунеб букӀин лъазабизе гӀоло ГӀумарица бадрийюнал рукӀин дол цере ахӀана, дол ханзабазда бичӀчӀизабизе ислам щиб жо. ГӀумар асхӀабасухъе вачӀана цо гӀолохъанчи, халифалъун вугев жудила пуланаб къурайшиязул яс гьаризе вукӀанила. Гьавайила жив абулев, нилъеда жанив динги бугев, рекӀел такъваги бугев, гӀелмуги бугев, салахӀият бугев чи вугев жив, цо чиясул бугеб боцӀи-малги бугев жиндир, жиндир пуланаб къурайшиял руго ниж абун, жинда тӀад чӀухӀи гьабун, жинда яс кьечӀел пуланаб чагӀаз. ГӀумарица ун кӀал гьикъана дозда, гӀилла бицейил нужеца гьав васасухъ, щибил гьечӀеб, шаргӀалъ тӀалаб гьабулеб, диналъ тӀалаб гьабулеб, салахӀиятги бугонани асухъ, цинги боцӀи-мал, бакӀалъул гӀадатал рекъараб боцӀи-малги кьолеб бугони, щай нужеца гьасе яс кьечӀеб? Цинги ясалъул эбел-инсуца абуна, жиндир яс йигила къурайшияй, гьев вугила цин базадерил чи, жиндир ясалъул гьесул бичин башада гьечӀила. Гьелъ гьечӀила гьес. Цинги ГӀумар асхӀабас гъозда бичӀчӀизабуна, яс разиятанани, гьав васасулъ буго динги, гьав васасулъ буго боцӀиги. Гьеб жо ккола дуниялги ахиратги кӀиябго гьесул данделъи. Дуниялалъе букӀунеб боцӀиги буго, ахираталъе букӀунеб иман-такъваги буго, яс гьасе кьургутӀизе гӀилла гьечӀо. Нилъер исламалъ ращалъи гьабула гьеб бакӀалдайилан. Гьагъадин ГӀумарица кӀаликъун кьезабуна дузда. Цоги бакӀалда ГӀумар асхӀаб тӀаде ккана, ханзабиги ругел, жодор худдамал, цинги азе квинтӀехги хӀадурун, гьал ханзабиги кваназарун, гьал кванан рахъинегӀан гъоза гъоркьа хутӀараб тарелкаби чӀикӀизегӀан дорейгӀан дол лагъзал гӀодор чӀезарураб бакӀалда. ГӀумарица абуна, щиб дила, цинги жодего адаб-хъулухъалъе цадахъ, сардилъги къадги цадахъ рукӀунел чагӀаздаса жалго цӀикӀкӀаралъун, жалго тӀокӀалъун рихьулел чагӀи гурищила жинда ратарал жакъа. Нуж гӀадамал бусурбабищила нуж, исламалъ щибила абулеб? РачӀел ахӀуна ГӀумарица дол худдамал, гьагъал чагӀазда гъорлъ кваназаруна, жегиги цадахъ цойдеги буссинабун, цо суркъиялда жаниги буссинабун тӀолго квинтӀех. Цо суркъиялда жаниса кваназе тӀамуна гъол ханзабиги дол лагъзалги. Гьаб къагӀидалда бачӀана ислам, аварагасдасанги бачӀана ращалъи гьабун, Абу Бакр асхӀабасанги бачӀана, цинги ГӀумаридасанги бачӀана, ГӀусманидасанги бачӀана, жакъаги нилъ гъобго диналъул чагӀи руго, жакъа нилъеца, нилъ цӀакъал, мисалалъе, абуларищ жакъа? Абунани, нилъ диниял чагӀи кколаро. Нилъеца абунани, дилан пуланав, мун гӀахьухъа, мун ансуса, мун занатӀаса, мун дова мугъухъа гьандихъа. Ниж кутакал чагӀи абунани, нилъеда жаниб дин букӀунаро. Нилъ диниял чагӀилъунги лъугьунаро. Мадрасалде вачӀарасдаги, мажгиталде вачӀарасдаги, цинги жамагӀаталъул масштабалда бугеб, динияб маслихӀат бугеб, цинги дунявияб хайир бугеб, пайда бугеб жо тӀалаб гьабун вачӀанани чи. Гьав лъил руго, гьав нижер руго, дов нужер руго. Гьаб нижер буго, доб дур буго, нилъеца абулеб батанани, диналъе маслихӀаталъухъ балагьичӀого, диниял гӀадамазе маслихӀаталъухъ балагьичӀого, халкъалъе пайда-хайиралъухъ балагьичӀого, чӀухӀдае кӀалъалел ратанани, нилъ диниял чагӀи гуро. Нилъ руго дин хвезабулел чагӀи. Жакъа нилъеда вахъе чӀухӀи буго, нилъеца къурайшиял абулел гьечӀониги, жакъа нилъеца доб формаялда кӀалъала нилъ. КӀудияб жамагӀат, цинги цӀикӀкӀарал чагӀи, гӀелму бугел чагӀи, хӀукуматалъул цинги образование лъай бугел чагӀи, яги гъодаралъуралъун бугел нахъа цебе къуват бугел чагӀи, жакъа щиб батаниги жиндир мугъчӀвай бугеб жоялдалъун чӀухӀула, чӀухӀулел ратанани, нилъ ккола диналда мухъ цӀалел чагӀи. Нилъер гьабурабщинаб гӀамалалда мухъ цӀалел чагӀи ккола нилъ. Гьеб жо нилъее бегьуларо. Нилъеца нафсалда тӀад хӀетӀе лъезе ккола, хӀетӀе лъезе кӀвезе ккола, нафсги къезабизе ккола. Нилъ элъелъила ритӀун ругел, иблисалъун хасанги ине бегьуларо. Нилъеца цо дагьаб нилъго нилъехъго гӀенекке, нилъго нилъеца цо дагьаб гӀоде кьурел, нилъее гьеб бакӀалда нахъа хвасарлъи букӀине буго. Аллагьас тавфикъ кьеги.